Shapalaqlar! I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. All along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you. Raxmet, jaslarǵa shapalaq uramız! Raxmet, saw bolıńlar, salamat bolıńlar, ázizler. Mine, búgingi eki jastı, búgingi toyımızdıń shahzadası hám de málikası mine ortamızda, qızlarǵa ruxsat etsek, á? Raxmet. Al endi miymanlar, húrmetli miymanlar, búgingi usınday ájayıp keshemizdi ashıp beriw ushın ortamızǵa házir eki jastıń ata-anaların shaqıramız. Boldı, kim? Bara beriń, boldı, normalnıy bar, normalnıy. Otırıp. Awa, dasturxan sizler ushın intizar. Orınlarımızda otırıp alayıq. Endi, marhamat, men ortamızǵa búgingi eki jastıń ata-anaların, murındıq ata-anaların ortamızǵa mirát etsek, bir jaqsı tileklerin esitsek. Marhamat, Baxıt aǵamız, Xanshayım anaxanımız ortamızǵa mirát etemiz. Hám de usınday qızdı dúnyaǵa keltirgen ata-anaları, qońsı aǵalarımız, Aygúl apalarımız ortamızǵa mirát etemiz. Murındıq ata-anaları Niyazbek, Liza apalarımız ortamızǵa mirát etemiz. Sonıń menen bir qatarda búgingi toyda tilek aytaman degen basqa da qádirdan yashıúlken aq jawlıqlı anaları, biziń aqsaqallarımız bolsa ortamızǵa shıǵamız. Búgingi jaslarǵa ájayıp tileklerińizdi bildiremiz. Marhamat, at shıqqan ata-anaları, yashıúlken aǵa-apaları ortamızǵa kelemiz. Aysánem apamız ortamızǵa keliń, apa. Aysánem apanı bermen shaqırıń, keliń. Keliń. Murındıq ata-anaları keldi me? Raxmet, maestro muzıka, raxmet, saw bol. Murındıq ata-analar kelmedi me? Yaqshı, kel, apa, kel, ortaǵa kel. Mına quda, qudaǵay bar. Basqa yashıúlken aǵalar, apalarımız bar, mine. Al, olay bolsa, qádirli miymanlar, az-kem tınıshlanayıq, sizlerden ótinish. Marhamat, búgingi toy iyelerinen eń birinshi náwbette biziń aq jawlıqlı anaxanımızdan búgingi jaslarǵa arnalǵan tilegin esitip baslasaq. Xosh kelipsiz, apa, toylar oń bolǵay. Marhamat. Al, húrmetli xalayıq, meniń mına aqlıq balam Dawıtbay menen Dilfuza, umıtıp qala beremen-aw. Al, qosılǵanıńız benen qosa ǵarıp, ózlerińizden ónip, úbirli-shúbirli bolıń. Awa, elge elewli, xalıqqa qalawlı, belgili usı Nókis sháhárinde, Nókis sháhárinde sol belgili shańıraqlardıń biri bolıń. Keregeńiz keń, bosaǵańız bekem bolsın. Baxıtlı bolıń. Sol hámme waqıt toylarǵa kele bereyik. Ata-anańnıń aldında aman bolıń, ata-anańızdıń aldında. Áy, raxmet. Anaxanımızǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Oybay, mına stakanlardı qoyıp turıń, kim bir shapalaq urıp jiberiń. Shapalaq! Ey, bereket tap. Marhamat, endi yashıúlken aǵamızǵa Polat aǵamızǵa tilek náwbetin beremiz. Al, balalarım, sol jaslar toylarıń oń bolsın, toylarıńız toyǵa ulassın, sol baxtıńız bolsın, Qudayım sol ózińizden óne bersin, ıbırlı-shıbırlı, onıń túbiń bir, shaqań mıń bolsın, balam. Al, jaslar toyların yaqshı ótkere beriń. Raxmet, aqsaqal, saw bolıń. Tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay. Endi ruxsat bolsa, mine, usınday uldı, usınday qızdı tárbiyalaǵan, búgingidey kamalǵa keltirgen aǵalarımızǵa tilek náwbetin beremiz, ázizler. Ákem meniń ákejanım, jilik mayın jegizgen, aylanayın ákemnen, qurbım men teń júrgizgen, deydi. Házir kel ortaǵa. Marhamat, Baxıt aǵamızdan ájayıp tilegin esitemiz. Búgin biz balamız benen kelinimizdiń qosılıw toyına kelip otırǵan hámmege, kelip otırǵan aǵayinlerge hámmesine raxmet. Sıylap kelip otırǵan, minekey, kelinimiz benen balamızdıń nesi, toyı ózine qutlı bolsın. Usılardıń bir jaqsı kúnlerin hámmemiz teńdey kóre bereyik. Hámme úyine barsaq, jaqsı niyet, jaqsı kúnlerge barayıq, toy bolsın. Áy, raxmet. Молодец, tórgi stul. Bir fonogramma shapalaq qoyıp jibere ǵoy. Raxmet. Húrmetli miymanlar, jáne bir mártebe qaytalayın men sizlerge. Búgingi toy tuwrıdan-tuwrı efir. Universal Cinema studiyası jigitleri xızmette. Házir YouTube'tan прямой bolıp atır. O, ana shet elde kórgenler aytpay ma? O, mına qaraqalpaqta toyda shapalaq urmaydı eken ǵo. Sadaqadan keyin qollarında vilka, stakan basa-bas qırılıp atır ǵo dep. O, shapalaq urıp otırayıq mına tilekten keyin. Oy, bir adam abıroyın degesi qayta-qayta ayttırıp. Al, endigi tilek náwbetin. O, bar ekensiz ǵo. Endigi tilek náwbetin, marhamat, biziń mine jáne de jası úlken aǵamız, Qonıs aǵamızǵa beremiz. Xosh kelipsiz, aǵa, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli mine toydıń sebepshileri, mine, balamız Dawıt, qızımız Dilfuza. Sizlerdi baxıt toyıńız benen shın júrekten qutlıqlayman. Mine, ata-anańızdıń aldında hadal miynet etip, sol awılǵa belgili kelin, belgili bala bolıp jetisiwińizge tileklespen. Oqıwlarıńızdı tabıslı tamamlap, nanıńız qalıń bolıp, baxıtlı semya bolıwıńızǵa, jetiwińizge tileklespen. Raxmet, aqsaqal, bir ájayıp tilek boldı. Endigi tilek náwbetin analarımızǵa bersek, ázizler, shayırlarımız aytqanı: Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan, deydi. Bárshemizdiń analarımız aldımızda aman bolǵay, jánnet analar ayaǵı astındadur, deydi, ázizler. Xanshayım anaxanımızǵa tilek náwbetin beremiz. Marhamat. Húrmetli hám qımbatlı miymanlar, minekey, meniń balam menen kelinim sebepli toyǵa kelip qalǵan ekensiz. Qudayım sol raxmet, kewillerińizge bersin. Hámme waqıt usınday toylarda júre bergeysizler. Mına men kelinim menen balama tilegim, sol dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdiń hámmesi kúnime aytılıp atır. Hámmesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Balalarım baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolıp, eki jaqqa hadal xızmeti buyırsın. Erteń, minekey, oqıp atırǵan oqıwlarınıń diplomların alıp, Quda qálese, jumıslarında tabıslar bolsın, nanı qalıń bolsın, nesiybesi mol bolsın. Ne qıl deymiz, hámmeniń úyine barsaq, kelsek, jaqsı niyet toy dep barǵaymız. Kelgenlerińiz ushın raxmet. Úylerińizde hámme waqıt toy bolsın, amanlıq, densawlıq bolsın, jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Hámiyshe oynap-kúlip júre bergeysiz. Aman bolıń, Qudayım. Toylarǵa barǵaymız, toylarda kórise bergeymiz. Sizlerdiń hámmeńizde toy bolsın. Raxmet, kóp-kóp sıylap kelip atırsızlar. Raxmet. Mına jaqqa qaray berdiń ǵoy. Mına jaqtaǵılar shapalaq urayıq dep atır ǵoy, sen qayta-qayta. Подружkalar ma dedim, mına jaqqa dep berdiń. Qayta-qayta dep. Kollektiv. Saw bolsınlar, marhamat. Endigi tilek náwbetin usınday qızdı dúnyaǵa keltirgen anaxanımız Aygúl anaxanımızǵa beremiz. Keliń ortamızǵa, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli quda-qudaǵaylar, jaslar, mına jaslar toyımızdıń qatnasıwshıları, mına Dawıt balam, Dilfuza qızım. Búgingi baxıt toylarıńız qutlı bolsın. Ónip-ósiń, ózlerińizden úbirli-shúbirli bolıp, usı mına tiklegen shańaraǵıńız bir bálent, elge, xalıqqa belgili shańaraq bolsın, Qudayım, usı. Mına Quda qálese, oqıwlarıńızdı tabıslı tamamlap, jaqsı-jaqsı jumıslardıń nesi bolıp, Qudayım, usı elge, xalıqqa belgili bolıp, mamanları bolıp jetiskeysizler, Qudayım, usı. Mına quda-qudaǵaydıń aldında aq júzli, abıraylı bolıp, jaqsı niyetlerińiz kóp bolıp, usı jaqsı niyetlerdi bárimiz birge kóre bergeymiz, eki jaqtıń qatnasında. Qutlı bolsın búgingi toylarıńız, Qanshayım qudaǵay, mına balalarımızdıń baxıt toyı qutlı qutlı múbárek bolsın. Usı eki jaqqa da xalıqqa belgili kelin-kúyewler bolıp tanıla bersin, Qudayımız. Qızımız hám úlken baxıtlı qız bolsın, Elnuramız. Boladı, raxmet. Densawlıqlarıńız bekem bolsın, Qudayım, densawlıqtıń arqasında bárha usı oyın-tamasha dep, toy dep júre bergeymiz, Qudayım. Áy, raxmet, qudaǵay apamız, saw bolıńlar. Quda qálese, usı mine ájapasınıń izine inileri ere bergey Alla, quda qálese. Jaqsı niyet. Bárshe tilek aytqan ata-analarımız, aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolǵay. Búgingi mine baxıtlı eki jastı qollarınan qısıp, mańlaylarınan súyip, qutlıqlap, estelikke súwretke túsemiz. Marhamat, húrmetli ata-analar. Marhamat. 2 minut turıp turamız. Baxıtlı jaslar, birgelikte torttı keseyik, ya? Usı toydıń basında bir torttı keseyik. Kóp toylarda mine eńki-eńki kesilip atır, kelgen miymanlar aytıp atır, torttı kespeydi, alıp qoyadı, anaw-mınaw dep ósek sózge qalmayıq dep atırman, apa. Eń basında keseyik torttı. Marhamat, birgelikte torttı kesemiz. Bir ájayıp muzıka qoyamız, maestro. Raxmet. Молодец aytsam, men aǵasıman mına jerde. Men mına neniń nesi aǵasıman. Ol hesh qanday onday bolmaydı. Boldı, boldı, aǵa, raxmet. Maestro, muzıka. Sóytip turıp turamız. Keliń, apa, kel. Marhamat, baxıtlı jaslar óz qolları menen dúnyaǵa keltirgen ata-analarına mazalı as taǵamnan salamız. Qanshayım apa, kelemiz. Marhamat. Kelin kúyew baslaymız. Apa, keliń berman. Qanshayım apa. Keliń, keliń. Marhamat, Dawıtbay. Baslaymız. Ata-analarǵa jegizemiz. Murındıq apası endi keldi me? Házir, házir, házir. Birinshi tort jegizip jiberiń. Aldımızda ata-analarımız, asqar tawlarımız, ákelerimiz aman bolsın. Marhamat, Dawıtbay. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip Raxmet, ata-analar. Házir ata-analar usı ul-qızlar bir ómir awzıńızǵa tek usınday mazalı taǵam salatın bolǵay ilayım. Marhamat, kelin kúyew, bir-birimizge jegizemiz. Ómirleriń usı torttay mazalı ótkey. Marhamat. Seni maǵan táńirdiń ózi sıylaǵan, sen jılasam júregim de jılaǵan. Bir sát ózińdi kórmesem, jarıǵım. Raxmet. Raxmet. Qollarınan alıp turayıq, ótinish, kelin kúyewdiń. Murındıq apası, Niyza apa, siz be? Keliń. Endi jańa tilek aytıp boldı, ata-analar, ózińiz hám bir jaslarǵa ájayıp bir tilegińizdi bildiriń, marhamat. Al, mına búgingi toy miymanları, mına toylarımız oń bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, mına Qanshayım, Baxıt, mına balalarımızdıń baslap atqan toyları oń bolsın, ózlerinen ósip, ónip, bir biyik shańaraq bolǵaysız, mártebelerińiz bálent bolsın, mına ósip atqan perzentińizdiń usınday ózlerińizdey náhán biyik shańaraq bolsın, sol qızımızdıń, Quda qálese, jaqsı kúnlerin kórgeysiz, oqıwlarǵa barǵan, oqıwlardı pitkerip, ózlerińizdey náhán kásip iyeleri bolǵay, Quda qálese, solardıń jaqsı kúnlerin kóriw nesip etkey. Mına qudaǵaylardıń hámme tilek ayttı ǵoy sol jaslarımızǵa. Sol jaslarǵa aytılǵan tileklerdiń bári qabıl bolıp, hámme birgelikte usı jaslardıń jaqsı kúnlerin bólisip júre bergeymiz. Toylar jáne bir mártebe oń bolsın. Raxmet. Aytqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay. Saw bolıń, salamat bolıń. Ata-analar, endi orınlarımızǵa otırıwǵa ruxsat etemiz. Raxmet. Orınlarımızǵa baramız. Kelin kúyew, orınlarımızǵa baramız. Raxmet. Bárshe aytqan tilekler, ájayıp tilekler ushın ata-analarǵa, murındıq apasına raxmetler aytamız, apalarımızǵa raxmet aytamız. Endi, qádirli miymanlar, búgingi toyxanamızda eń birinshi tilekti, mine, ata-analarımız, biziń jası úlken aǵa-apalarımız ayttı, eń sońǵı tilekti kelin kúyew aytadı. Házir bilesizler, keyingi toylarda, zamanagóy ıqsham toylarımızda usı, mine, kamerashı jigitler menen qaslarıńızǵa barıp, tileklerińizdi esitemiz. Ákelgen sawǵa-sálemlerińizdi sazlı sáwbettiń waqtında kelin kúyewge tapsırsańız boladı. Jáne bir mártebe tákirarlap ótemiz, búgingi toyda xızmette qalamızdıń eń aldınǵı studiyalarınıń biri, Universal Cinema studiyası jigitleri xızmette. Házir YouTube kanalınan tuwrıdan-tuwrı efirde búgingi toydı Qazaqstan bolsın, Rossiya bolsın, qay jaqta tuwǵan-tuwısqanlar bolsa, solarǵa aytsańız, búgingi toydı tuwrıdan-tuwrı kóriw imkaniyatına iye. Demek, ázizler, sazlı sáwbetke náwbetti beremiz. Bárshe miymanlar, kewillerdi kóteremiz. Ortaǵa, oyınǵa mirát etemiz, ázizler. Marhamat! Hey! Gúlim, seni qızǵanaman, júrek mende muzlamaǵan, kel, sulıwım, kel, gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel, sulıwım, kel, gúlim. Gúlim, seni qızǵanaman, júrek mende muzlamaǵan, kel, sulıwım, kel, gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel, sulıwım. miymanxanamızǵa bárshe-bársheńizdi oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Marhamat, Dawıtbaydıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan, qala berdi bárshe qońsı-qobalardıń sorawları boyınsha, marhamat. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım, kel gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım. Kel, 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 kel. Hey, abayla. Haw, haw, haw. Mına aylandırıp júrseń bul jerde. Al. Marhamat, endi ortamızda házir ájayıp ayaq oyınǵa náwbetti beremiz. Gózzal qızlarımız mine ájayıp ayaq oyın kórsetedi. Sheyla toparı edi. Marhamat, ájayıp ayaq oyın birgelikte tamashalaymız. Shapalaq! Salamat bolasızlar. Marhamat, ájayıp sazlı sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Bárshe Dawıtbaydıń jora-joldaslarınıń húrmetlerine deydi, marhamat. Aq jiynekshi awmaysıń-aw anama, sen bolmasań toydıń sáni bola ma? Dál ózińdey maǵan jeńge sıylaǵan, Allam uzaq ómir bersin aǵama, aǵama, aǵama. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynılarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynılarıń ózińmen biylewge kelgen. Aq jeńgeshe 18 mıń ǵalamda, seni súygen baxıttı ǵoy aǵam da. Hesh ármanım bolmas edi ózińde, ayday sulıw jan jolıqsa maǵan da, maǵan da, maǵan da. kelgem, ortaǵa kelbermen. Qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kelbermen. Qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Aq jeńgeshem asıldardıń kózindey, erte turıp kesh jatatuǵın kóz ilmey. Qazaǵımnıń arıwları iybalı, inabatlı bolsa deymen ózińdey, ózińdey, ózińdey. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kelbermen, qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kelbermen, qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kelbermen, qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kelbermen, qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kelbermen, qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kelbermen, qaynalarıń óziń men biylewge kelgen. Qaynalarıń óziń men biylewge. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha bárshe qońsı-qobalardıń atınan, qala berdi qońsısı Timurdıń atınan, marhamat. Dáwreni keńirek alıń, sazlı shuqınnan shalıń. Dáwreni keńirek alıń, ey, sazlı shuqınnan shalıń. Keypiyatni kóterip, lezgini shuhrat shalıń. Keypiyatni kóterip, lezgini shuhrat shalıń. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Aman, aman oynalı, ey, lezgi shalıń oynalı. Oynamaǵan qalmasın, dáwramızda oynalı. Tarnı búlbilden seyretip, oynamaǵanam oynatıp. Tarnı búlbilden seyretip, ey, oynamaǵanam oynatıp. Dayranı hám dúmbirdetip, túsip-túsip oynalı. Qayraqlarnı shaqqırdatıp, túsip-túsip oynalı. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Oynamaǵan qalmasın, shu dáwrede oynalı. Oynaǵanlar dármanda, oynamaǵan ármanda. Oynaǵanlar dármanda, ey, oynamaǵan ármanda. Lezgi kúyi basqasha, oynatar yúz yashasha. Lezgi kúyi basqasha, oynatar yúz yashasha. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Aman, aman oynalı, lezgi shalıń oynalı. Oynamaǵan qalmasın, dáwramızda oynalı. Oynamaǵan qalmasın, oynalıǵa oynalı. Oyna, oyna, ala kóz janıńnan, oyna, oyna, qara kóz boyıńnan. Oyna, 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 ala kóz janıńnan, ey, oyna, oyna, qara kóz boyıńnan. Shar Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súylesin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, usı ánge biyleyik, ráhátlanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Marhamat, qosıqlarımız, sazlarımız dawam etedi. Endigi náwbette búgingi toy iyelerin qutlıqlap, Amirxan Tursunovqa náwbet beremiz. Marhamat, ájayıp sazlı sáwbetler menen kelin-kúyewdi qutlıqlamaqshı. Assalawma áleykum. Áwelem bar, toylar jáne bir márte múbárek bolsın deymiz. Qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Jáne de ájayıp qosıqlarımız Dawıttıń barlıq klasslas joralarınıń atına boladı. Marhamat. Qoshamız qáne, Dawıttıń barlıq klasslas joralarınıń atına. Ózge janǵa súydirmegil, qol ushıńdı berme hasla, ıshq otında kúydirmegil, meniń menen qádem tasla. Júregim tek sen dep soǵar, hár demimde seni sorar, ayırmasın bizdi jollar, tek júregim seni sorar. Bosa alsam láblerińnen, Aytama súygenimnen, bir sóz shıǵar júregimnen, jalǵızım tek seni deymen. Bosa alsam láblerińnen, baxıtlıman súygenimnen, bir sóz shıǵar júregimnen, jalǵızım tek seni deymen. Jáne de ájayıp qosıqlarımız Dawıttıń barlıq klasslas joralarınıń atınan. Marhamat! Yosh! Muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa, muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa. Júrek tez-tez urǵanda, bas iyemen aldında, meni delbe qıldı ma, tán berdim muhabbatqa. Giriptar boldım qaydan, túsinbey aqlım hayran, wayran júregim wayran, tán berdim muhabbatqa. Muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa, muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa. Jaslarımız baxıtlı bolsın! Yosh! Shártleri kóp sınaydı, qıynaydı ya aldaydı, qıyalımdı urlaydı, tán berdim muhabbatqa. Qosıq jazsam túnlerde, aqıl-oyım tek sende, men súysem, ol súymese, aytıń, sol muhabbat pa? Muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa, muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa. Qánekey, Dawıttıń barlıq klasslas joraları. Muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa, muhabbatqa, muhabbatqa tán berdim, muhabbatqa. Raxmet, jaslarımız baxıtlı bolsın. Durıs. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız dawam ettiremiz, sorawları boyınsha. Dilfuzanıń bárshe ajaǵalarınıń sorawları boyınsha jáne de Árepbay Iqlastıń atınan, marhamat. Marhamat, Dilfuzanıń bárshe ajaǵalarınıń atınan, Árepbay jáne de Iqlastıń atınan. Qala berdi, Universal Cinema jigitleriniń sorawları boyınsha, marhamat. 0 to 100. I dey go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on the drum thing, when the flow get to jumping, when the track get to pumping, it dey mess up your country. I dey MC Hammer Hammer, film this on your camera camera, from London to Alabama. Hey, my money one like coupe, money two like coupe, money three like coupe, money four like coupe. To your ex-girlfriend, money coupe. To your ex-boyfriend, coupe. To a hater, coupe. To a enemy, coupe. Tell me what would you thinking? Tell me what would you drinking? Round here I be the kingpin. You no go disturb this thing. You no go mess up my energy. Your girls no dey reach me. I just stand by God. My money coupe, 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 coupe. Money coupe, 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 coupe. You see the coupe be crazy. You can never catch me. Marhamat, quda-qudaǵoylar ákelgen sawǵa-sálemlerdi tapsıra beremiz. Miymanlar, orınlarımızda otırıp alayıq, as-tamaq tartılıp atır. As-tamaqlardan dám tartıń, orınlarımızda otırıp jayǵasıp alsaq. Quda-qudaǵoylar ákelgen sawǵa-sálem tapsıramız. Estelikke súwretke túse beriń, ázizler. Jańa, mine, mikrofon menen janlarıńızǵa barıp tileklerińizdi esitti. Ákelgen sawǵa-sálemlerińizdi tapsırıwıńızdı ótinish etemiz. Marhamat, bárshe miymanlar orınlarımızda otırǵan halda jáne de náwbetti ájayıp ayaq oyınǵa bersek, birgelikte tamashalaymız. Marhamat. Maestro, muzıkanı jibereyik. Shapalaqlar bolsın. Salamat bolasızlar. Endi quda-qudaǵaylar sawǵa-sálem tapsıra beriń. Ortamızǵa lenta kesetin qarındasımızdı mirát eteyik. Kim baǵana lenta kesemen dep atır edi ǵoy? Haw, haw. Aynan, aynan. Lenta kesetin qarındasımız ortamızǵa kelemiz, marhamat. Kel, kel. Sen be, kel. Kim? Sırtqa shıǵıp ketti ǵoy. Qayttı ǵoy anaw ulıwma. Jaman sóz ayttıń ba? Bermen ákel. Keliń, keliń. Hámmemiz keliń. Kele ǵoy, kel. Kel, ekewi me? Kel, ho, ho, mınaw qaytqısı kelip turıp pa dedim. Sharshap turǵan ǵoy. Kel, o, bermen. Ho, ho, kim? Ne tiyip tursań házir, kel mına jaqqa. Kel, aynanayın. Sen uslap tur, ana bir jerine kirip ketpesin, uslap tur. Esh, ana qızǵa bere ǵoyshı, ma. Ma, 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 qayshı, ma, saǵan berdim. Всё. Raxmet. Endi taqmaqlar bar ma, qurshıt ma? Taqmaqlar bar ǵoy, ya? Atıń kim? Zarina. Zarina, taqmaǵıń bar ma? Qáne, ayt. Stolǵa jaqın baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Raxmet. Házir. Atıń kim? Kim o? Farangiz. Onıń taqmaǵı bar ma? Qáydem, men onıń menen jumısım joq, ózimde bar de. Ayt. Stolǵa jaqın baraman. Oy, o ne degen máni, ne degen sóz mınaw, ya? Kelinge rumkalardı qolǵa aldıq, marhamat, maestro muzıka, qarındaslarımız, lentanı kesemiz, marhamat, kettik. Ekewimiz uslaymız, kettik. Bar. Hey! Raxmet, estelikke súwretke túsiń. Ana, kittay qızlardı alıp. Súwretke túsip al. Raxmet, saw bolasızlar. Raxmet, maestro. Endi quda-qudaǵaylar sawǵa-sálem tapsırıp, estelikke súwretlene beriń, ázizler. Kelgen miymanlar, bársheńizge jáne bir mártebe jaǵımlı ishtey tileymiz. Ne bolıp ketti mına ishtey arman-berman juwırıp? Haw, haw, sıpqana ma kim? Oybu. Ay, aw, mınalar tıńlamap atqan joq-aw men. Júre beriń, yaqshı. Al, endi, húrmetli miymanlar, ortamızda búgin negedur toyda házir dux bolmay turıptı, adamlarda yosh joq. Birgelikte kewildi kótereyik. Ortaǵa bir tórt apa-jeńgeni ortaǵa mirát etemiz. Qızlar bolsa da bola beredi. Tórt ulıwma hayal adamlardan tórtewi ortaǵa shıqsa, bir oyın ótkerip, kittay kewildi kótersek, mına toydıń настроениесин kótereyik sál. Búgin серьёзный adamlar toyǵa jıynalǵan ba dedim, gileń. Kúlmeytin, oynamaytın, onsha tek sóylesip otırıp-otırıp qayta bersek boldı ǵo dep. Bar ma? Tórt apa-jeńgelerden bar ma? Kelemiz, marhamat. Qızlar bolsın. Kishkentayını aytsam, úlken hám joq, joq. Keliń, tórt. Tórtew. Tórt apa-jeńgemiz, kelemiz. Qızlar bolsın. Bola beredi. Qálegeni. Qızlar bolsın, qálegeni kelemiz. Siz be birinshisi, keliń. Keliń. Usılar ǵoy viktorinanı wayran qılıp júrgende. Kel, kel. Ekew. Dala, sol jaqta, dalada oynań kim, dalada. Bar. Ekew. Bar ma jáne? Kelemiz, waqıt almaymız, ázizler, restoran waqıt sheklengen, tek shıǵamız. Oynap, oynap. Úshew. Úshew. Kel, kel, kel. Tórtew. Boldı. Telefonıńa jetpey me kim? Badraq. He, qaltańa salıp qoy, házir ne boladı. Xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın eń birinshi náwbette hámmege. Búgin quwanısh, búgin toy, búgin kewildi kótereyik, á? Bir hesh qanday tartınıw bolmasın, uyalıw bolmasın. Tek mına toydı sál qızıqlaw qılmasaq, házir toy jıynalıstay bolıp ketti de mına toyda. Sonıń ushın bir shapalaq urıp, bir "Uu, молодец!" degen zat joq bolıp turıptı da mına jerde. Bir shapalaq urayıq qáne bir. Mınada kelgenler hámmeńiz, mına jigitler armiyadan, qızlar Tashkentten kelgendey bolıp ósek aytısıp, mına toy ósek bolıp ketti de, hár kim hár múyeshke barıp otırıs. Aw, bir kewildi kóterip, shapalaq urıp, toy ǵoy búgin, toy. Toyda kewildi kótermese, qashan kóteremiz, ázizler? Toydı saǵınbadıń ba, xalqım, degendey boldı ǵoy. Olay bolsa, qayaqtan baslayın, mıyaqtan baslayın ba, mıyaqtan baslayın ba? Saǵan parqı joq pa? Atıń kim? Dinara. Dinara, очень приятно. Dinura. Ну, usı bar dese, Dinura. Правильно? Очень приятно, нормально at. Olay bolsa, Dinuradan baslaymız. Birinshi bolıp Dinura, oyın ańsat, oyın ańsat. Oyın ańsat, sizden birinshi bolıp baslayıq, sebebi mına jaqtan arman qarap baslaǵandı jaqsı kórip turman. Házir maestro tárepinen házir bir dawıs qoyıladı. Sol dawıstı точный sonday qılıp usatıp salıp beriwiń kerek bolǵan. Bir dawıs qoyıladı, sol dawıstı точный sonday deseń, bılay-bılay ketpesin, yaqshı ma? Marhamat, birinshi dawıstı qoyamız. Bolǵanı, áne. Qıyın jeri joq. Qaytadan qoy, jaqsılap esitip alsın. Áne. Marhamat. Birinshi dawıs. Нормальный ma? Úydiń ishiniń bári "o-o" dedińiz ǵoy. Ekinshi dawıstı qoy. Atıń kim, toqtap tur. Salima. Salima, давайте, пожалуйста, ekinshi dawıs. Ekinshi dawıs. Bolǵan, qaytadan. Marhamat. Onıń ózinde kim kúlip atır? Uwa, uwa, bolǵan. Uwa, uwa. Yashik, mıyaqqa shıq. Молодец dep qoyadı da, oy, oy, поддержкасы нормально. Atıń kim? Eleonora. Eleonora, birdey kiyim kiyip, tórtewińiz júrdińiz be bolǵan, a? Eleonora, úshinshi dawıstı esit. Jiber. Bolǵan, qaytadan. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey dep meni shaqırǵanday qıldıń, mıyaqqa shıq. Tórtinshi golosti qoyamız. Atıń? Zubayda. Zubayda, пожалуйста, tórtinshi golos. Seni shaqırdı búgin. Esittiń ǵoy, ya? Qaytadan. Marhamat. Ay, la, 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 la. Ne ol? Ay, la, la dep atpa, jaqsılap qoy, esit ananı. Qoy. Marhamat. Ay, la, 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 la. Piyan adam sóylegendey qıldıń-aw. Negizi bul mınanday qosıq edi, detskiy da. Qarań, biz kishkentay waqıtta ayttıq bul qosıqtı. Detskiy qosıq edi, qoy. У меня в деревне есть лошадка. Причешу ей гриву гладко-гладко. И поеду я на ней кататься. Упаду и буду там валяться. Kórdińiz ǵoy, ya? Endi házir men mikrofon tutıp qalaman. Waqtıń kelgende jańa qaytalap jibereseń. Kettik. Minus. Hey! У меня в деревне есть лошадка. Причешу ей гриву гладко-гладко. И поеду я на ней кататься. Упаду и буду там валяться. La, la. Way, way, Quday, eń keyin wayran qıldıń ǵoy. La, la, la dediń ǵoy. Yaqshı. Bul onsha ne qılmay qaldı. Keliń, keliń, siziń, keliń, birinshi bolıp sizden baslayıq. Bir ájayıp muzıka bolsın, hesh kim oynamasın, bir ózińiz bir oynap kórsetiń. Mına keyingi házir kelgen miymanlar bir ház etip, usınday bolıp oynayıq búgingi toyda, yaqshı ma? Marhamat, maestro, bir ájayıp lizingka qoyamız. Birgelikte lizingkanı tamashalaymız. Bárshe miymanlar orınlarımızda otırıp, bir adam oynaydı, siz oynaysız buǵan. Maestro, lizingka bolsın. Marhamat, birgelikte qalǵan miymanlar qol shapalaqlar menen tek qollap-quwatlap turamız. Marhamat. Танцуй, танцуй. Raxmet. Raxmet, boldı, túsh, túsh, ózińdi bas, boldı, boldı. Бәрі нормально, men qashıq, men qashıq, ke. Ekinshi qız, ke. Ekinshi qız, ke. Так. Ándijan polkisi bolsın, ya? Oynay alasań ǵoy, ya? Aldılar qırıp turıp pa ediń Ándijan polkini? He? Ándijan polkisi, marhamat. Kel, mına ortalaǵa shıǵıń da, tıǵıla beresiz. Keń ǵoy, Shoqsaray keń. Sıpqanap júrmeyseń be, marhamat. Raxmet. Raxmet, shıraǵım-ay. Qattı shashımdı neǵıp qalǵansań ǵoy sen, Ándijan polkisi, kóp waqıt bolmaǵan ǵoy oynamaǵanǵa. Tek zarubejniy oynap kettiń be? Mına jerde birew bar. Mına jerde birew bar edi ǵoy. Aw, aw, ne, suw iship kiyatsań ba? Kel, mına jaqqa kel. Mına lambada. Lambada boladı. Tayın maestro. Oynap kórseyin be, bunnan keyin. Lambada. Shırqap, men shırqap salayın. Bile lambada boyjetken bozbala. Raxmet. Ózgergen. Kim, lambada oynay almaysań ba? Kóbinese qaysı muzıka oynap júrseń? Oynamaysań boldı ma? Seryoznısań ba? Raxmet, ornımızǵa baramız onda siz. Ke. Xattuba boladı sizge, yaqshı ma? Bir jarıs zaldı. Zal seniki. Ketti, marhamat. Bas! Oybay! Raxmet, raxmet. Kim, вообще нормально oynap kiyatır edi, ya? Нормально ma? Qayttan oynaydı? Yaq, oynamaydı endi. Sizge raxmet, siz oyın oynay almay qaldıńız, keliń. Birinshi siz oynamadıńız ba? Qaysı muzıka oynadıq? Nege? Lezginkaǵa oynadıq. Oybay, Qudayım-ay, umıtqan shıǵar dep janım shıǵıp ketti ǵoy. Uf, júregim túsip qalayın dep otırman. Без музыка lezginka oynaymız, kettik. Bismilla, ura ber, ura ber. Ha! Oybay. Ye? Normal. Raxmet. Ándijan polkisi без музыка, kettik. Bastıq. O, Alla. Ura ber, ura ber, tandır shındap. He! Ay, raxmet. Mına YouTube'daǵılardan uyat boldı-aw. Ana jaqta kórip atqan shıǵar orıslar. Чё ты ненормальный, что ли? Без музыка, мальчик пен девочка танцевает dep. Xattuba, jańa aylandıń ǵoy, juwırdıń ǵoy. Jiber. O, bismilla, Alla, mınaw. Báribir eken-aw mınaǵan. Alla, Alla. He, jiber. O, qızman-ayım, uyqıń qattı. Jibere ber, ha? O, mınaw ne, shıraǵım? O, raxmet, raxmet. Молодец, красавчик. Raxmet. Endi shapalaq, tek bir orınǵa podarka bar bizde. Shapalaq penen anıqlaymız házir. Birinshi bolıp lezginkige shapalaq. Oybay, úydiń ishi bári usı jerden me dedim, tek qapını ilip shıǵa qoydıńız ba dedim, ya. Ekinshi bolıp Ándijan polkisine. Seniń podderjkań mıyaqta eken. Úshinshi bolıp Xattubaǵa. Normal, normal, tak. Lezginkige shapalaq! Xattubaǵa! Biz xalıqqa isenemiz, kóbinese xalıq penen islesemiz bizler. Gúwası bolǵanıńızday, lezginka shapalaq uramız. Raxmet, maestro. Eki qız qapa bolmaydı. Bir adamǵa podarka beremen men, bolǵanı ózimniń atımnan. Marhamat. Alıp qoyamız. Raxmet, shapalaq uramız, qalǵan miymanlar orınlarımızda otıramız. Endigi náwbette jigitler oynayjaqpız ba? Kel. Mına jigitler bir qaraqalpaqsha ayaq oyın tayarlap qoyıppız dep atır. Keliń, keliń, jigitler. Birgelikte otırıp tamashalayıq, onnan soń oyın-zawıqqa náwbetti beremiz. Keyninen jáne oyınlarımız sizler ushın dawam etedi. Kel. Qaraqalpaqsha ma? Qaraqalpaqsha. Qaraqalpaqshasınan oynań. Marhamat. Qanday gruppa? Kim? Bayram Show? Bayram ansambl deydi sodan keyin. Kimniń? Dámexan apamızdıń atınan deydi. Marhamat. Qaraqalpaqsha ayaq oyın tamashalaymız. Kettik. Maestro, muzıka. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız dawam ettiremiz. Sorawlar boyınsha marhamat. Dáwletbaydıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan, Dawıtbaydıń bárshe jora-joldaslarınıń sorawları boyınsha marhamat. Bate forte o tambor. Eu quero tique, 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 tá. Bate forte o tambor. Eu quero tique, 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 tá. Bate forte o tambor. Bate forte o tambor. Bate forte o tambor. Tambor. Bate tambor. Tambor. Bate forte o tambor. Tambor. Bate tambor. Bate forte o tambor. Marhamat, toyxanamızdıń sorawları boyınsha, marhamat, Nawrız, qalaberdi Islamnıń atınan, marhamat. Nawrız, qalaberdi Islamnıń sorawları boyınsha. Bring the action. Qalaberdi sińilleriniń atınan, marhamat. Aygúl apamızdıń bárshe aǵayinleriniń sorawları boyınsha, qalaberdi bárshe sińilleriniń atınan. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kelem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kelem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. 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 Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha Dawıttıń bárshe klasslas joraları, qala berdi Ziynattıń sorawları boyınsha, marhamat. Dawıttıń bárshe klasslas joraları, qala berdi Ziynattıń atınan. Чё там где-то зимой и летом? Чё там за суета? Чё за ракета? Эй, ле, не мороси, если чё, закон гласит. Не пожимайте чертям лапу, если чё, на связи. Бандит на связи. Поломали ушки, на кипише с вертушки. Чё-то где-то там суета, обудай пушку. По закону Архимеда, чё, чтобы не откинуться, после плотного обеда срочно надо вкинуться. Marhamat, toyxanamızda sorawları boyınsha Dawıttıń bárshe klasslas joralarınıń atınan, qala berdi Ziyattıń sorawları boyınsha Ziynattıń atınan. aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha marhamat, Dawıttıń Almatıdaǵı ájapası Gúlmira, qala berdi Baxon jáne de Anelyanıń sorawları boyınsha marhamat. Dawıttıń Almatıdaǵı ájapası Gúlmira, qala berdi Baxon, Anelyanıń sorawları boyınsha. Arqaǵı tar júrek sen dep soǵadı. Kóńili jıra, jıra, jıra toladı. Bári, bári, bári jaqsı boladı. Mende tilegim bar, mende teregim bar, nege bul sen? Sendey ózlerime turǵan gezlerimde. Marhamat, toyxanamızda sorawları boyınsha Dawıttıń Qazaqstandaǵı, Almatıdaǵı ájapası Gúlmira, qala berdi Baxon, Anelyanıń sorawları boyınsha. Ay, Dáriday, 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 jarıqsıń, janım, jazdıń atqan tańınday. Oy, Dáriday, oy, Dáriday, qulpırsha erkem, kórkem asıl arıwday. Dáriday, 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 ǵashır júregim heshteńege baǵınbay. Dáriday, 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 hárdayım meniń janımnan sen tabılǵay. Jalındı sesiń mendegi, jaqında janım keldegi, aqquwım bolıp kóldegi. Bir dúnyeni tamsanıp, qushaǵımda sen án salıp, júreyik tańdı qarsı alıp. Dáriday, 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 jarıqsıń, janım, jazdıń atqan tańınday. Oy, Dáriday, oy, Dáriday, qulpırsha erkem, kórkem asıl arıwday. Dáriday, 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 ǵashır júregim heshteńege baǵınbay. Dáriday, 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 hárdayım meniń janım. sen tabıwǵa. Raxmet. Raxmet, miymanlar, endi orınlarımızda otırıp jayǵasıp alsaq, ya? Raxmet. Endi, qádirli miymanlar, búgingi toyımız, jańa aytqanımızday, tuwrıdan-tuwrı efir bolıp atır. Universal Cinema studiya jigitleri xızmette dedik. Jańa ǵana tuwrıdan-tuwrı efirde búgingi mine baxıtlı jaslardıń, yaǵnıy usı Dawıtbaydıń tuwǵan-tuwısqanları, Aqtaw qalasınan deydi. Dáwletbay Shadenbaev Aqtaw qalasınan qutlıqlap atır búgingi mine jaslardı. Usı YouTube kanalı atınan Aqtawdan tuwǵan-tuwısqanlar dep atır. Qutlıqlap atır búgingi jaslardı, baxıtlı jaslardı. Basqa da Almatıdaǵı doslar bolsa da, hámmesi usı pryamoy efirge kirip kóriwge boladı. Sizge de densawlıq tileymiz, Aqtaw qalasına, Qaraqalpaqstan Respublikasınan sálem jollaymız, ázizler. Universal Cinema studiyasın kóriń, ázizler, birgelikte. Olay bolsa, keliń, orınlarımızda otıramız, ortamızda bir ájayıp ayaq oyınǵa náwbetti beremiz, ázizler. Marhamat, keliń. Bir lizingi tamashalaymız. Orınlarımızda otırǵan halda ájayıp lizingi, marhamat, maestro. Muzıka jibersek boladı jigitlerge. Marhamat. Радио Дагестан. Hey da da da, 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 hey da da Shapalaq bolsın jaslarǵa. Ájayıp ayaq oyın ushın jigitlerge raxmet aytamız. Qanshayım apa, keldińiz be? Keliń, usı jerde turıń. Qanshayım apa, usı uldı dúnyaǵa keltirgende bir quwandıq, tuwrı ma? Allaǵa mıń qat shúkir, búgin mine toyın kórip atırsız. Qudayǵa shúkir, Alla jetkergenine shúkir. Erteń aqlıqtıń toylarında sóytip turǵaysız. Siz, ya, endi Quda qálese, odan keyin kóbeyip ketedi ele. Bes-altaw baǵa almay, way-way, mına kim sen, ananı al dep, Quda qálese, Alla buyırsa. Endi usı perzentińiz Sizdey anasına arnalǵan óziniń bir podarkası bar da, sawǵası bar eken. Sol anamdı tawıp kel, sóytip sol sawǵanı bereyin dep atır. Biziń qasta turasız, bir ájayıp sawǵasın inam etedi. Qalǵan miymanlar, bir shapalaq urayıq analardıń ushın. Analar ushın, maestro, muzıka! Qasında tur. Hey! Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Raxmet, raxmet. Analarımız aman bolsın. Shapalaq uramız, ázizler. Marhamat, olay bolsa. Jigitten bir ájayıp anasına arnalǵan tilegi bar eken, ke. Qasım áke. Qasıma. Óziniń sawǵası bar, keliń, kelin, keliń. Berman. Keliń. Marhamat. Áwelem bir assalawma áleykum usı toyımızǵa kelip otırǵan bárshege. Áziz miymanlar, mine, búgin toyımızǵa kelip otırǵan ekensiz. Hámmeńizge raxmet. Sol hámmemiz sol úylerińizge, shańaraǵıńızǵa barsaq, kelsek, usınday tolı dasturxan átirapında toylarǵa barǵaymız. Mine, búgin ómirde eń, ómirde eń súyenishim, meni dúnyaǵa keltirgen, meni hesh qashan jaqsı kúnimde de, jaman kúnimde de taslap ketpegen anajanım bul ómirde hesh kim teń kelmeydi da oǵan. Sol ushın tuwǵan anama óz minnetdarshılıǵımdı bildiriw maqsetinde kishigirim bir podarka deymiz, sonday zattı shólkemlestiriwge háreket ettik. Mine, Almatıdaǵı ájapam menen birgelikte oylasıp, keńesip, bildirmewge háreket etip, búgin beriwge qarar ettim. Men ózim toyımdı beretin bolsam, mamamnıń tuwılǵan kúni 25-aprelde beremen dep niyet ettim. 2019-da úylendim, 20-da karantin boldı, 21-de jáne sonday boldı. Báribir adamnıń aytqanı emes, Allanıń aytqanı boladı eken. Búgingi kúnge tuwrı kelip atqan eken. Biz búginge tuwrı kelip atqan eken, mine. Óziniń bir belgilengen waqtı usı eken. Sonıń ushın anama ózimniń kishigirim sawǵamdı beriwge ruxsat etkeysizler. Shapalaqlar bolsın, sawǵasın tapsırajaq búgingi jaslar. Dúnyaǵa keltirgen anamızǵa marhamat. tek sen arqalı. Alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı. Anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba? Bawrı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Shapalaq, qollap-quwatlaymız. Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń. Shapalaqlar, hop, hop. Anajanım, ur! Barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe, jánnet. Aytsam da az, qanshama raxmet. Anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az, qanshama raxmet. Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim. Balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń. Anajanım, barıńa shúkir. Raxmet, ázizler. Hár bir shańaraqqa usınday miyrimli ul, miyrimli kelin nesip etsin, ázizler. Búgingi shańaraq iyelerine, tuwǵan-tuwısqanları, bárshe miymanlar qol shapalaq uramız, ázizler, bir márte. Raxmet, aldılarıńızda ata-analarıńız hámmeńizdiń aman bolǵay, ázizler. Olay bolsa, usınday quwanıshtan soń ájayıp sazlı sáwbetke náwbetti bersek, bárshe kewillerdi kóterip, ortada oynaymız, ázizler. Marhamat. Продолжаем дальше. Bit deytin bastar, sen tiyispeytin zat bar, eshkim. Hesh kimge aytpa, оставь там это. А где твой план, чтоб всё это заработало? Гонишься за модой, ты стёр все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Men tım kettim arıqtap, joq, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь. А где реагенты, чекни глаза. В кармане пятка и 5К, toqta. В кармане пятка и 5К, toqta. В кармане пятка и 5К, toqta. Там наполовину как Тирион. Все злые, будто бы учили Слизерин. Тез, тез, тезірек. Надо бы по-быстрому отправить визаря. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы. Marhamat, toyxanamızda sorawları boyınsha Dawıttıń bárshe klasslas joralarınıń atınan marhamat. Dawıttıń bárshe klasslas joralarınıń atınan marhamat. Если углубляться, то помимо анатомии, сегодня познакомились с ботаникой. В кармане пятка и 5К, toqta. В кармане пятка и 5К, toqta. Тікенектей тікелей эфирімді тек текелер көреді, тебірен теңге әкеледі дегенмен. Marhamat, toyxanamızda sorawları boyınsha qazaqsha qosıqlarımızdan dawam etemiz. Marhamat, bárshe jası úlken apalarımızdıń sorawları boyınsha qazaqsha qosıqlarımızdan. Eski әннің ырғағымен жаңа әнімді бастайын мен. 90-шы жылдары гитарасын қолға алып, әрбір жігіт әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Тирик, тирик, тик так, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Тирик, тирик, тик так, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Гитарамен ән шырқап, түнді таңға жалғадым. Сұлуларға жалындап, серенаны арнадық. Әрбір жігіт әнге салған. Осы бір ән есте қалған. Тирик, тирик, тик так, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Тирик, тирик, тик так, көңіл тербейді. 18 бен 25 қайтып келмейді. Raxmet, kel, aǵam, kel. Жалындаған сол бір кез. Kel, kel, Tashkentten keldi, maǵan bir tilek bildiretinler, keliń. Qayaqqa barasań endi, aǵa? Waqıtta ma, ol jaslar oynap atır, kúlip atır. Aqsaqal, keliń de endi, aqsaqal. Kel. Aǵayinler, aǵayin tuwısqanlar, hámmeńizge raxmet, jigitler, tuwısqanlar, aman, saw bolıń, kúni menen oynap kúlip atırmız. Endi men hám bar ma, ármanım bar da, bir ne qılıp, bir jaqsı kewil kótergim keledi, ne qılıp, jete almay atpan dep atırıptı, jetemen dep atır. Men házir bir avtobus, oǵan ne qıla almay atpan ózine. Házir ne qıl, házir endi onı ne qıla almay atpan. Meniń hám ózimshe nem bar, avtoritetim. Aǵayin tuwısqanlar, hámmeńizge raxmet. Tuwısqanlarıma, hámmesine. Áytewir, minekey, jaslarım baxıtlı bolsın, úbirli-shubırlı bolsın. Sol qay jerde júrsek hám Qıdır ata joldasım bolsın. Ishsek te, ishpesek te, oynap. Endi bar ma, ne qıla almay atpan da, mine, al. Al, usı endi kiyatırǵan neni ne qıla almay atpan, gáptiń shını ne, usı. Men boysın ne qıla almay atırman da, soǵı, ana, endi kelemen, sol. Yaqshı, yaqshı. Yaqshı, bizler hám bir ne qılayıq endi, aǵa? Ne qılayıq, muzıkanı qoyayıq ta, endi bizler hám ne qıla almay atırmız. Muzıkanı ne qılıp jiberiń qáne. Baslań. Maestro, muzıka, kettik. Раз. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat, Kegeylidegi qudası, marhamat, qońsı aǵamızdıń jorası Rembay aǵanıń sorawları boyınsha, marhamat. Qońsı aǵamızdıń jorası Rembay aǵanıń atınan, marhamat. Aq jeńeshe, awmaysıń-aw anama, sen bolmasań toydıń sáni bola ma? Dál ózińdey maǵan jeńge sıylaǵan, Allam uzaq ǵómir bersin aǵama, aǵama, aǵama. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Marhamat, qońsı aǵamızdıń jorası Rembay aǵanıń atınan, marhamat. Bárshe Kegeyden kelgen miymanlarımızdıń sorawları boyınsha. Seni súygen baxıtlı ǵoy aǵam da, hesh ármanım bolmas edi ózińde. Ayday sulıw jan jolıqsa maǵan da, maǵan da, maǵan da. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Aq jeńeshem asıldardıń kózindey, erte turıp kesh jatatın kóz ilmey. Qazaǵımnıń arıwları ıybalı, inabatlı bolsa deymen ózińdey, ózińdey, ózińdey. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Biyle, biyle, jeńgem, ortaǵa kel bermen, qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Qaynalarıń ózińmen biylewge kelgen. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız. atırmız. Sorawları boyınsha Baxıt aǵamızdıń kúyew balası Qural aǵanıń sorawları boyınsha, marhamat, qazaqsha qosıqlarımızdan. Marhamat, Qural aǵamızdıń atınan. Qızıl өрік төгілгендей, қара шашың өрілгендей, сенің нұрлы дидарыңнан күннің көзі көрінгендей. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалдым мен сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалдым мен сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп. Қызыл өрік. Marhamat, Baxıt aǵamızdıń kúyew balası Qural aǵamızdıń sorawları boyınsha, marhamat, toyxanamızda qosıqlarımız. Қызыл өрік қызды көріп, көңіл шіркін бұзылғандай. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалдым мен сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалдым мен сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп. Қызыл өрік төгілгендей, қара шашың өрілгендей, сенің нұрлы дидарыңнан күннің көзі көрінгендей. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалдым мен сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қойшы маған көңіл бөліп. Қызыл өрік, қызыл өрік. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha Periyzattıń bárshe klasslas dosları, 11-Z klasstıń sorawları boyınsha, marhamat. Periyzattıń bárshe klasslas dosları, 11-Z klasstıń atınan, marhamat. Y'all can't stop me now. Listen to me now. Put your hands up, put your hands up, hands up. Y'all can't stop me now. If you with me Marhamat, toyxanamızdıń sorawları boyınsha Periyzattıń bárshe klasslas dosları, qala berdi 11-Z klasstıń sorawları boyınsha. Y'all can't stop me now. Listen to me now. Put your hands up, put your hands up, hands up. Y'all can't stop me now. If you with me now. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha Dawıttıń bárshe klasslas doslarınıń atınan marhamat. Mınalarıń qáytedi? Sorawları boyınsha Dawıttıń bárshe klasslas joralarınıń atınan. Алматыда бар дейді, Шымкенттің қыздары сын дейді, Ақтөбенің қыздары тың дейді, құдаларым билеп отыр дейді, құдашалар билеп отыр дейді, нағашы жұрт билеп отыр дейді, құдағиым билемейді дейді. Ал класстастар қайда? Ey, класстастар, Marhamat, toyxanamızda sorawları boyınsha Dawıttıń bárshe klasslas dosları, qala berdi Dilfuzanıń dayısı Quralbay aǵamız, qala berdi Janar apamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Dilfuzanıń dayısı Quralbay aǵamız, qala berdi Janar apamızdıń sorawları boyınsha. Опмай, опмай, мыналарың қайтеді? Әзіліңе биле, сөзіңе мән берме, ренжіме біздерге. Класстастар биле, қуанышты күнде әннің сөзіне тиме. Чип, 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 чип. Магдалена қайда? Кейбір жігіт аспанға қарап жұлдыз санай ма? Менімен биле дейді. Dawıttıń bárshe jora-joldasları, klasslas doslarınıń atınan, qala berdi Dilfuzanıń dayısı Qural aǵamız, Janar apamızdıń atınan. Қыздар қайда? Опмай, опмай, мыналарың қайтеді? Опа, опмай. Опа, опмай, мыналарың қайтеді? Опмай, опмай. Опмай, опмай. Опмай, опмай. Класстастар қайда? Әзіліңе биле, сөзіңе мән берме, ренжіме біздерге. Класстастар биле, қуанышты күнде әннің сөзіне тиме. Саған қалай айта аламын дейді, құрттың ғой тағы дейді, дейді. Олар мені мүлдем түсінбейсің дейді. Жоманы, симана, макламана клип. Мұндай түсінікті сөздерге тілім келмейді. 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30. Е, маза кетті ғой, е. Осындай әндер шығып кетсін ба, ағайын? Шығып кетсін! Опмай, ай, мыналарың қайда? Опмай, опмай. Опмай, опмай. Опмай, опмай. Ал класстастар қайда? Әндерде мән кетті, сөздерде жан кетті, сахнада сән кетті. Жігіттер тұғырлы, арулар бұрымды, сыйлаңдар тілімді. Опмай, опмай. Рас. Marhamat, toyxanamızda jáne de Dawıttıń bárshe klasslas doslarınıń atınan marhamat. All that junk, all that junk inside your trunk. I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Madonna. Caring, they be sharing all their money. Got me wearing fly. Girl, I ain't asking. They say they love my ass and seven G's, true religion. I say no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump, my humps. They got you. She's got me spinning. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spinning. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, gon' do with all that ass, all that ass inside of jeans? I'ma make, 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 make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, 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 my lovely lady lumps. Check it out. I met a girl down at the disco. She said, "Hey, hey, hey." Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha Dawıttıń bir qatar dayılarınıń atınan, qala berdi, Ruslan, Berdik, Nurik, Rustemniń sorawları boyınsha marhamat. Dawıttıń bir qatar dayıları Nurik, Rustem, Berdik, Ruslannıń sorawları boyınsha marhamat. Sen sulıw xanshayımsıń, boralǵan balqayımsıń, ármansıń bozbalaǵa, jar izlegen xanzadaǵa. Sorawlar boyınsha Dawıttıń bir qansha dayılarınıń atınan marhamat. Baǵımnıń búlbili. Rustem, Ruslan, Berdik atınan, Nuriktiń sorawları boyınsha. Shuwaǵıń taralǵanday, sulıwlıqtan jaralǵanday, Ertede mıń bir kúnde ekenseń, ay ne kúnde ekenseń, juldızdaysıń, ayǵıl monshaq taǵınǵan. Álle kúnde ekenseń, álle mıń ekenseń, xanshayımsıń, ańsap júrek saǵınǵan. Mıń bir kúnde ekenseń, ay ne kúnde ekenseń, juldızdaysıń, ayǵıl monshaq taǵınǵan. Álle kúnde ekenseń, álle mıń ekenseń, xanshayımsıń, ańsap júrek saǵınǵan. Totıday túrleneseń, ǵajayıp kúyge keleseń, nazlanıp nurlanǵanda, qulpıradı bul jalǵanda, oy. Ayalı jasırınsıń, ayawlım bal shırınsıń, shıǵıstıń arıwınday, aq sáwleli ay nurınday. Ertede mıń bir kúnde ekenseń, ay ne kúnde ekenseń, juldızdaysıń, aqıl monshaq taǵınǵan. Álle kúnde ekenseń, álle mıń ekenseń, xanshayımsıń, ańsap júrek saǵınǵan. Mıń bir kúnde ekenseń, ay ne kúnde ekenseń, juldızdaysıń, aqıl monshaq taǵınǵan. Álle kúnde ekenseń, álle mıń ekenseń, xanshayımsıń, ańsap júrek saǵınǵan. Raxmet, mına tórt apay мощный bári. Svetti jaǵıp óshirgen sayın adam azayıp atır, kórip atırsız ba? Sezip atırsız ba sizler? Ya oynap júre beripsiz ba? Janlarım men, óz alıstaǵı aǵayinnen qońsıń abzal deydi ǵo. Gilem satsań, qońsıńa sat, bir shetinde óziń спокойно jalpayıp otırasań deydi. Ey, janlarım men, qońsılar, keliń, oy, qońsı degen hámme jerge kóship barsań, birinshi bolıp qońsı qalay, qalay, нормальный ma dep aytadı ǵo, apa, tuwrı emes pe? Aman bolıń. Hey, bereket tap, saw bolıńlar. Marhamat, kelinge berme ortaǵa kelsek. Kelinge ortaǵa kelsek. Ortam, mine, mına jaqtaman. Awa, ekewińiz. Kelemiz ortamızǵa. Estelikke súwretke túsip alıń. 3,5 saattan beri selfige túspediń be kim? Keliń, marhamat, ortamızǵa. Dawıtbay, Dilfuza. Keliń ortamızǵa. Ho. Endi, ázizler, usı jáne bir mártebe búgingi kelin-kúyew bir awız, bir awızdan minnetdarshılıq tilek bildirsin. Onnan soń, mine, hámme nárse tayar kelin-kúyew ushın. Marhamat. Marhamat, olay bolsa tıńlaymız. Jáne bir márte assalawma áleykum bárshege. Búgingi kelip otırǵan miymanlar, sol bársheńizge raxmet. Bizlerdi sıylap kelip otırsızlar. Ilayım, sizlerdi de Alla sıylasın. Búgingi quwanıshlı kúnimizge sherik bolıp otırǵan ekensiz. Bizler hám sizlerdiń úylerińizge, toylarıńızǵa barsaq, usınday tolı dasturxan átirapında barıp otıra bereyik. Sol, bársheńizge raxmet. Kelinshegime bereyin. Huu degen shapalaq uramız sol jerinde. Raxmet, jigitler. Marhamat, appaq lipasqa bólengen kelinińizden ájayıp tilek esitemiz. Assalawma áleykum, húrmetli jas úlken, jas kishi, usı quwanıshlı kúnimizge sherik bolıp otırǵan húrmetli jaqsı adamlar. Sizlerge usınday quwanıshlı kúnlerimizge bizler menen birgelikte quwanıshlı kúnlerimizde mıńnan mıń kúnlerin usınday kúnlerdi kóre bergeymiz. Hámmeńizge usı kúnlerde bizler menen sherik kórip atqanıńız ushın kópten kóp raxmet. Ata, enem, sizlerge de kóp raxmetler. Raxmet. Raxmet. Búgingi baxıtlı jaslardı jáne bir mártebe ózimniń atımnan, Shoxsaray restoranı jámááti atınan, búgingi mine xızmette júrgen Universal Cinema studiyası jámááti atınan jáne bir mártebe shın júrekten qutlıqlaymız. Ilayım, jaslar baxıtlı bolsın, aldılarında ómirleriniń bayteregi, ata-anaları aman bolsın deymiz, ázizler. Olay bolsa, húrmetli miymanlar, búgingi kelin-kúyewdi kelin-kúyew valsine qol shapalaqlar menen mirát etemiz, ázizler. Marhamat! Kelin-kúyew valsi, maestro, muzıka. Bárshemiz baxıtlı bolayıq, ázizler. Jalǵızlıq Quday taalaǵa halǵas. Qalǵanlarımız jup bolayıq. Búgin baxıt toyım, doslar, yaranlar, aq lipasqa oralǵan yarım, qarańlar. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. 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 Ómirlik joldasımsań, baxıtlıman. Bir ómir sırlasımsań, baxıtlıman. Búgin baxıtlı toyım, súygen yarım qasımda. Orınlandı arzıwım, altın tajım basımda. Tájim eteyin sizge, basım jerge tiygenshe. Kelgen miyman doslarǵa qolım meniń kóksimde. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. Búgin men baxıtlıman. Búgin men baxıtlıman. Búgin biz baxıtlımız. Búgin biz baxıtlımız. Baxıtlımız. Súygen yarım, súygen yarım, opadarım. Baxıtlımız. Jaslar baxıtlı bolsın, shapalaq! Marhamat, qosıqlarımız, sazlarımız dawam ettiremiz, ázizler. Marhamat, sorawları boyınsha Dawıttıń bárshe klasslas joralarınıń atınan marhamat. Dawıttıń bárshe klasslas joralarınıń sorawları boyınsha. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, Marhamat, toyxanamızdıń sorawları boyınsha Dawıttıń Almatıdaǵı ájapası Gúlmira, qalaberdi bóleleri Maqwan jáne de Anelyanıń sorawları boyınsha marhamat. Dawıttıń Qazaqstandaǵı, Almatıdaǵı ájapası Gúlmira, qalaberdi bóleleri Maqwan, Anelyanıń atınan. Kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Marhamat, toyxanamızdıń sorawları boyınsha Dawıttıń Qazaqstandaǵı, Almatıdaǵı ájapası Gúlmira, qalaberdi bóleleri Baqwan jáne de Anelyanıń atınan marhamat. Shatlanayıq bárimiz, sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlardıń dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha Dawıttıń jezdesi Sharapattıń sorawları boyınsha marhamat. Моя химия, моя инь-ян, моя тонкая линия, в нежности бриллиант, на 1000 карат, эй, на парад, домой кел, это мой парад. Наша молодожёнов поздравим вас с днём бракосочетания, друзья. Элиша, Дауд, Элиша, Дауд, поздравим вас. Лучшее место, кетті, бәрін таста. Кетті, эксклюзив на Fresh Records. Кетті, бәрін таста. Кетті, бәрін таста. Кетті, бәрін таста. Ты зациклена на деталях. Я провинциальный тип со своей моралью. Чуток будем друг, ебать, мозг ставит грани. Ты с парнем, ты занят, так и передай. Скажи, нахуй правила, нахуй. По глазам вижу, что ты хочешь, вижу, как ты хочешь сладко. Да ты напалена, дама, ты напалена. Да неважно, чё, главное твоя талия. Кетті, бәрін таста. Слушай и скачивай полную версию эксклюзивно на Fresh Records. Кетті, бәрін таста. Кетті, бәрін таста. Бәрін таста, бәрін таста. Ещё раз Элиша, Элиша, Шарапата поздравляет наших молодожёнов с днём бракосочетания, друзья. И поехали. Marhamat, Dawıttıń jezdesi Sharapattıń sorawları boyınsha Элиша да Шарапата поздравим вас с днём бракосочетания, друзья. Танцуем, веселимся с вами, ресторан Жаксарай. Freshrecords.ru. Настройся на эксклюзив. Ой, молодцы, продолжаем дальше, друзья. Marhamat, Dawıttıń bárshe gruppalas dosları, qala berdi, Lishpak Iqlastıń sorawları boyınsha. No, bitches. No, bitches. Marhamat, usınıń menen búgingi toy tamashamızdı juwmaqlaymız. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız, marhamat. Marhamat, húrmetli miymanlar, toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımız ana. No, bitches. No, bitches. Marhamat, húrmetli miymanlar, toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdı. Usınıń menen búgingi toy tamashamızǵa juwmaq jasaymız. Kelesi toylarda kóriskenshe saw-salamat bolıń, marhamat. Kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız, marhamat.